kéné. Ané baru. Yang baru. Yang baru. Saya butuh garam dulu. Sayang Bali, sayang Bali. Sayang Bali. Apa nak Bali, pang lagu pop Bali dengan. Sayang Bali. Sayang Bali. Majudul Mamuit Narendra. Perkenalkan dulu, jangan ajak penonton nih. Oh, perkenalkan. Makan. Uling-uling gitu. Inggih semeton titiang sareng sami, rahajeng wengi pada semeton titiang sareng sami, Om Swastiastu, perkenalkan niki wastan titiang, kalau malam sama siang sama sore nika beda wastan titiang. Iya. Kalau malam wastan titiang Gék Sekar nika. Kalau siang? Kalau siang ada masih ada tiangan. Iya. Kartono. Kalau malam? Gék Sekar. Oh, kalau pagi? Kartono. Nih, ada di tengah. Ada di tengah. Ada di tengah. Cang. Ah. Sing ruwet. Ya. Ayu Kecil. Ayu Kecil. Heeh. Ini mantul. Apa Ayu Mantul? Mana Ayu Kecil kan mantul nama. Konen mantul. Konen. Léak itu gon. Ayo, sayang. Sayang. Sayang kuda nih. Sayang satu, sayang dua. Yang sing ada sayang dua, sayang 16 kamu. Asik, lagi dari Gék Centil. Bang sayang, mai ja padén biang di negara. Sampai hilang. Luar biasa sekali. Olahan biang kembali. Buahan. Oke, dong. Polih sareng sami rezeki sané lancar, kesehatan, kerahayuan, kerahajuan, keselamatan. Udah bolos itu Yusuf, makan su. Ah, pang polih sareng sami yang pasti yang ada di sareng sami pang onyang ajak sugih. Onyang ajak sugih. Ah, bé mani bé ada karya pang bé upah. Oh. Cang milu. Milu cang iga. Ajak nah. Ajak. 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 Utang udah 2 juta. Pang lunas. Begini, piye? Begini. Joget, joget. Oh, joget. Joget, oke. Joget. Ah, oke. Joget. Joget. Ayo kan, ada pengiring di belakang. Angin tidak lunas yang kita dari kisah sami. Sira dari Batang Arso kan, ngatur ngayah joget terus mariki ke panggung. Ayo kan, di belakang, terus kan. Asik. Niki kayun, Bapak. Sira kayun. Alin-alin, alin. Ayo. Ayo, ayo. Ayo, duduk, duduk. Oh, semua ada lagi, Beb. Mai, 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 mai. Semua ada lagi, Beb. Manusia. bareng nyepan rompi. Bang, cangkem sebenarnya. Pak Robi pakai céléng, oh. Salah tadi buang deh. Aduh, luar biasa sekali Pak Robi. Ibu kembali, Bu. Ibu kembali. Ibu kembali. Iya. Ah, nak mula kéné pengibing dibuang. Eh, Rai, jahil, Rai. Cang ané berpikir, cang. Oh, ha? Kéngkén? Anggén titiang nunas niki ring Ida Dané niki sareng sami ring Banjar Buang. Sira sané madué kepatut ané punyah tuh. Si telepon 6 bulan jebos, eh. Minab demen melayang tuh ngibing. Tawa ini demen melayang. Apa? Belum kulitnya. Sing belum. Maget cang sing juang iki tuh. Adi apa juang iki? Iya, duasa liu jadi. Duasa liu, duasa liu. Cang putih. Ya, ci putih. Terus selem. Terus selem. Panak cang putih siung bisa. Eh, cang boleh uling dini, uling dini. Ah? Ada cang nak nyoba baju. Iya. Tuh. Ada orang selem ini tuh. Sing selem. Kenapa? Anak bumi seni, orang kedas-kedas ini. Cuma warna sama penyebutannya beda. Penyebut kéngkén? Itu namanya abu-abu metalik. Ané pengibing nomor 2 tuh. Ané nomor 2 tuh. Pecalang sih. Oh, pecalang sih. Buat lu uban sih. Eh? Apa dah nih? Uban. Uban sih. Uban. Ada artinya berlawan. Apa dong? Di atasnya hujan, di bawahnya banjir. Artinya? Di atasnya uban, bawahnya kenyir. Kasih bani gitu. Ada bani. Kerauhan. Ada kerauhan? Oh, baru coba, oh. Oh, oh. Ada pengibing uling itu tekan itu. Hah? Nah, riwayat step tuh. Ada gitu. Itu bukan. Cang tuh ngalih pengibing kasih bani. Tadi saya bani. Bakapuk cang ngalih tuh, jadi dini pengalaman cang. Pengalaman yang luar biasa. Mara cang tuh ngalih pengibing. Kéngkén. Lén tuno-tuno. Kéngkén. Kéngkén. Tuan, dum, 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 dum. Coba, apa, apa? Aduh. Aduh, dah nyak, amun nyak, dia diolah. Aduh. Ah, tapi luar biasa sekali niki Ida Dané sareng sami kayun ini. Dumugi kepolihan kerahayuan, kerahajengan, keselamatan. Nggih. Eh, Rai, aduh, aduh, oke, Rai, cang, orang Rai. Joget. Ada kéné-kéné joget sing kéngkén. Man? Cang lo asli nih, cang orang Rai joget. Ih, benyah cang ini. Lo. Eh, sing tadi. Lo? Nih, ini kan sepon di sini. Ada macam. Iya. Kéngkén. Eh, Sekar. Kéngkén. Kartono. Kéngkén. Kartini. Kéngkén. Yang benar dadi pragina. Hah? Harus dinawang etika, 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 erotika. Ja. Niki jero mangku coba cek niki, niki asli niki. Wéh. Ada jero mangku ini ngecek. Bang percaya penonton nih. Jangan, ah. Iya, jero mangku kan orang yang jujur. Ah? Jujur jero mangku, makanya jero mangku orang ngecek bang percaya penonton nih. Men? Ada kéné-kéné. Kéngkén? Itu ada nggak percaya nggak lo? Ih, jangan salah, luar biasa sekali, eh. Oh. Secara lo di Denpasar banyak bernoget. Ada gini sama orang Denpasar. Halo. Mending ada orang Buangan kan banyak orang ber-attitude yang ganteng-ganteng, yang berluar biasa sekali. Apalagi kayak yang tadi itu, ada di bolong kuping krokodil tuh. Ada kupingnya mencengceng tuh. Ay, jangan salah, Mami, ada dong. Eh. Ayang Ranto. Ayang Ranto. Ayang Ranto. Ayang Ranto ada. Ada jelema tuh. Wéh. Ayang Ranto lamun ni cocok. Ajak beli ané bensinan. Ayang Ranto tuh. Eh, beli Ayang Ranto. Ané belah. Ah, ané belah. Oke. Apa nih terkenal? Iya tuh. Yanus. Iya tuh. Ada Oh, dia ngerti, dia ngerti. Ada ngibing. Penyanyi sing ada ngibing ya. Nah, ya nak, nak polih kerahayuan di kéné. Gitu. Itu goreng. Lain-lain. Luar biasa sekali. Dan dari sareng sami kami Angin hiburan, wénten matur cacaos, gitu. Jani pamekasé ingat bener sesana, dini dadi wong jero dadi sisia. Ema adi Kéngkén, kéngkén, no. Man apa ané ada kasaratan Indo buka jani ajak Imo, ajak Adi lo irinya.